Kautamaan Al-Qur'an, di samping ghu'-lagghu' nèka aberri' pambela'an. Qur'an nèka bhâkal abhilâ ghu'-lagghu'. Di samping syafaat, di samping syafaat, di samping syafaat, Qur'an nèka bisa abhilâ. Molaè dâri alam kobhur sampè' ka alam akhèrat, sampè' yaumil hisab, sampè' orèng nèka sè lebur Al-Qur'an nèka, nèka sampè' maso' ka sowarghâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa sallallahu wa baraka wa sallama ala asyrafil anbiya wa afdalil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim ila yaumiddin. Ya Allah, ya Rabbana, Allahumma ij'alna mimman yastami'unal qawla wa yattabi'una ahsanah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Amin. Amma ba'du. Hadratal ulama, para masyayikh, para kiai sadhâjâ, utamaèpon hadir di tengah-tengah kita, Kiai Haji Faisal Thohir, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ikhlas, Durbuk, Pegantenan. Beliau termasuk jajaran pembina dari Jam'iyah Khatmil Quran dan Sholawat, JKS, dan beliau juga pengurus dari Jam'iyah Khatmil Quran dan Sholawat binaan para Jam'iyah Khatmil Quran dan Sholawat oleh para hufaz, para penghafal Al-Quran sè èkakolom sabbhân bulân sakalèyan di Kabupaten Pamekasan. Para pengurus Jam'iyah Khatmil Quran dan Sholawat, Korda Pakong, Ustadz Mulyadi, Ustadz Thohir, dan para ustadz-ustadz sè laèn. Hadir juga Ustadz Hadiri sebagai jajaran pengurus di Korda. Shahibul bait, shahibul makan wal makanan. Èngghi, è saat samangkèn, tarètan Khairul Kalam sakaluarga, dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngormadhin. Para anggota JKS sareng tuan rumah titi majelis sè hadir, para hadirin, para rabu sè bhâdhân kaulâ sanget ngormadhin bân amolja'aghi. Kegiatan Khatmil Quran sè èghâbâyyaghi bâddhâ kalabân ènyamaè Jam'iyah Khatmil Quran dan Sholawat nèka dibentuk, didirikan, dan diresmikan 3 taon sè tapongkor, taon 2018, tepatnya èngghi nèka tangghâl 8 Dzulhijjah, arè Ahad tangghâl 8 Dzulhijjah, bân pas langsung dilaksanakan Khatmil Quran pada awalnya nèka 10 majelis. Taon 2018, bertepatan bân tangghâl 19 Agustus Agustus taon 2018. Arè Ahad diresmikan. Nèka jam'iyah kita. Tojjhuna èngghi kènto di samping murni ikhlas ridhana Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tujuan utama, bân untuk masenneng orèng, masenneng anggota bân orèng-orèng ommat secara keseluruhan dâ' ka Al-Qur'an. Dhâddhi bânnè ghun untuk abâ' dhibi' malolo maca Al-Qur'an, tapè terro ngajhâghâ ommat senantiasa lebur dâ' ka Al-Qur'an. Nèka tojjhuwân. Ridhana Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala-galanya. Nèka sè kodhu dhâddhi tojjhuwân. Hadirin para sadhâjâ, Kiai Haji Faisal Thohir nèka termasuk pembina dari JKS. Nèka hadir kèya nèka Ustadz Abdul Khalik sebagai pengurus JKS bân para ustadz sè laèn. Para hadirin, para sadhâjâ, santai saos ta' èngghi. Santai-santai, torè sambi ko'-roko'an pon. Èngghi. Kèng kaulâ ghellâ' asadhiyâ masker. Tako' bâdâ roko' sè jhubâ'. Mon roko' bhâghus enten. Mon roko' bhâghus kaulâ biyasa. Kèng mon roko' jhubâ', pas mata nèka, ando. Aghili, tapè roko' ghus-bhâghus enten dukal polè bi' kaulâ. Bânnè kèng polana bâdâ virus enten. Para hadirin, para sadhâjâ, para anggota jam'iyah Sohibul Bait sakeluarga, dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget hormatin bân amolja'aghi. Kegiatan khotmil Qur'an nèka ulama sepakat bahwa nèka lebbi utama ètèmbhâng dzikir-dzikir sè laèn. Maca Al-Qur'an nèka jelas lebbi utama ètèmbhâng dzikir-dzikir sè laèn salaènna Al-Qur'an. Nèka ulama sepakat, ijma' ulama. Hadirin para sadhâjâ, mon tentang kautama'anna nèka dhâggi' bhâdhi èsampayaghi bân èatorraghi sareng Kiai Haji Faisal sè lebbi mumpuni di bidang Al-Qur'an nèka. Kaulâ coma nerrangngaghiyâ tentang niyatta. Kautamaan-kautamaan Al-Qur'an, di samping ghu'-lagghu' nèka aberri' pambela'an. Qur'an nèka bhâkal abhilâ ghu'-lagghu'. Di samping syafaat, di samping syafaat, di samping syafaat, Qur'an nèka bisa abhilâ. Molaè dâri alam kobhur sampè' ka alam akhèrat, sampè' yaumil hisab, sampè' orèng nèka sè lebur Al-Qur'an nèka, nèka sampè' maso' ka sowarghâ. Èbhilâ bi' Al-Qur'an. Molaè dâri kobhur. Mon ta' parcajâ, abâ' napa nyoba? Èngghi. Napa mo-temmo ka kobhurân? Para hadirin, para sadhâjâ, kautamaan nèka bisa èkaollè è nalèkana èdhâsarè kalabân ikhlas karna Allah. Nèka pertama. Mangkana èdhâbuwâghi, "Al-ikhlas ruhul amal. Faman amila bidunihi fakal jasadi bila ruh." Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, è dhâlem kètab Al-Hikam, Syarhil Hikam, nèka nerrangngaghi bahwa ikhlas nèka merupakan syarat mutlak untuk ètarèmana ibadah, bân ikhlas nèka erroh daripada amal. Ibadah apapun, errohna nèka ikhlas. Maka mon ibadah kalabân tadâ' ikhlas, tanpa ikhlas, maka padâ bân jasad tanpa roh. Jasad tanpa roh, tamba abit nèka masthè tamba bâceng. Saarè mon tadâ' errohna, 2 arè jân tamba bâceng, 3 arè jân tamba bâceng, bân saterrossa. Fakal jasadi bila ruh. Padâ bân jasad tanpa roh. Mangka ghulâ sè èso'ona dâ' ka sadhâjâ para anggota untuk èngghi napa nyamana, untuk niat ikhlas nèka sopajâ betul-betul ètamen neng è dâlem atè, karna ngambri ridhona Allah, terro dhâddhiyâ orèng sè semma' dâ' ka ahlul Qur'an, terro tamaso'a dâ' ka ahlul Qur'an, bân terro dhâddhiyâ orèng sè molja indallah. Nèka moghâ-moghâ èkarsa'aghi bi' Allah Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè akompol, bân sadhâjâ anggota Jam'iyah Khatmil Qur'an dan Sholawat, nèka sadhâjâna moghâ-moghâ dhâddhiyâ orèng sè èridhoi Allah, molja indallah, neng è dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para tan-tarètan, ikhlas nèka mon orèng ibadah èdhâsarè kalabân ikhlas, nèka akan berkesinambungan. Ma kana lillahi dama wattasal, wa ma kana li ghairihi inqata'a wanfasal. Mon ikhlas nèka masthè berkesinambungan. Mon ta' ikhlas masthè pegghâ'. Masthè. Mangkana, mon la èdhâsarè kalabân ikhlas, karna ngambri ridhona Allah, sampè' matè abâ' nèka terro aghâbungnga dâ' ka Jam'iyah Khatmil Qur'an. Karna abâ' terro ridhona Allah. Terro semma'a dâ' ka Allah. Taqarrub dâ' ka Allah. Sekalipun tingkatan ikhlas nèka ta' padâ, bhunten. Nèka sè hadir, sè akompol nèka ikhlassa ta' padâ, bhunten, jelas nèka. Èngghi. Karna pajhât tingkatan ikhlas nèka bâdâ tello'. Bâdâ tello'. Pertama, murni ridhona Allah tok. Terro ridhona Allah, tadâ' polè tojjhuwân laèn adâ'. Sèttong, coma ridhona Allah tok. Mas'ala bi' Allah èpamaso' sowarghâ atau maso' naraka, no problem. Karna pajhât maso' sowarghâ bân naraka nèka bânnè problem pajhât. Sè penting ridhona Allah. Buktèna malaèkat. Malaèkat Malik, malaèkat Zabaniyah. Makè neng è dâlem naraka lebbi senneng ètèmbhâng bân bâ'-abâ'ân neng è sowarghâ. Nèka buktèna bahwa ridhona Allah nèka aberri' jaminan. Dhâddhi sè penting ridhona Allah. Nèka tingkatan ikhlas sè pertama. Sè tas-attas nèka. Sè tas-attas. Bâdâ tingkatan ikhlas sè nomer 2, èngghi nèka terro ghânjhârân, tako' ka dhusa. Nèka tingkatan ikhlas sè nomer 2, nèka coma abâ'ân, bâbâ'ân nèka. Pas bâdâ nèka terro ghânjhârân, terro ètebbhusa dhusa-dhusana, terro èhaposa, terro èkosota, nèka tingkatan ikhlas sè nomer 2. Bâdâ tingkatan ikhlas sè nomer 3, èngghi nèka abâ' alako kalakowan ibadah, kalakowan bhâghus, karana terro ka sowarghâ, tako' ka naraka. Nèka tingkatan ikhlas sè nomer 3. Nèka tingkatan ikhlas sè palèng mabâ. Palèng mabâ. Maso' ikhlas mon maso'. Mangkana bi' Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Dhâddhi, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Pajhât èpakon tako' ka naraka nèka. Coma nèka tamaso' tingkatan ikhlas sè palèng mabâ. Èpakon terro ka sowarghâ. Bi' Allah Ta'ala, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ard uiddat lil muttaqin." Nèka jelas. "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum." Èpakon paghâncangan, nyarè maghfirah. Wa jannatin, bân sowarghâ, pon. Dhâddhi, terro ka sowarghâ nèka tamaso' jumlana ikhlas kèng sè mabâ. Sè mabâ. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ sanget hormatè. Ma' bisa ghânjhârân nèka, ikhlas nèka atingkat? Èngghi. Jelas nèka. Tingkat ikhlassa kaulâ bân ikhlassa sampèyan ta' padâ, bhunten. Ikhlassa sè akompol kabbhi nèka jelas ta' padâ, nèka. Lha, nèka sè menentukan rajâna bân kènè'na ghânjhârân. Mangkana èdhâbuwâghi, "Riya'ul arifin khairan min ikhlasil muridin." Riya'na orèng arifin, orèng sè ahli ma'rifat, alako ibadah kalabân riya. Riya. Nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng bân ikhlassa muridin, ètèmbhâng bân bâ'-abâ'ân sè ikhlas. Orèng arifin riya. Nèka ghi' lebbi bhâghus ètèmbhâng bân ikhlassa bâ'-abâ'ân. Napa polè pas padâ ikhlassa? Arifin ikhlas, pas abâ' padâ ikhlas, umpama. Laèn nèka, jelas ta' padâ. Jhâ' rèng riyana bhâi nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng bân ikhlassa muridin. Napa polè pas padâ ikhlas? Dhâddhi, nèka buktèna bahwa tingkatan nèka ta' padâ, bhunten. Mangkana nèka è dhâlem okoran, okoran naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Tèdungnga orèng alim. Orèng alim tèdung nèka lebbi utama ètèmbhâng bân orèng budhu sè nyongsang-nyollet, nyongsang-nyollet ibadah karo. Orèng alim tèdung. Tèdung samalem cahar. Èngghi. Pas bâdâ orèng budhu nyongsang-nyollet samalem kèya. Ghi' lebbi utama. Ghi' lebbi bhâghus. Lebbi utama, bânnè ghun lebbi bhâghus. Lebbi utama, afdalu min ibadatil jahil. Bânnè khairun, tapè afdalu min ibadatil jahil. Ghi' lebbi utama ètèmbhâng bân. Lah, nèka buktèna bahwa tingkatan nèka ta' padâ. Dhâddhi bâdâ tingkatna, bâdâ tingkat. Para tan-tarètan, mèla dhâri ka'dinto torè. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ikhlas nèka sopajâ betul-betul ètamen neng è dhâlem atè, saèngghâ buwâ, fuyudat, sèraman nur, giliyan rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka èparèngaghi kalabân sesuai bân ikhlassa bâng-sèbâng. Para hadirin, para rabu sadhâjâ, Jam'iyah Khatmil Qur'an nèka anggotana jelas, jelas dari berbagai daerah dan macem-macem. Bâdâ sè onèng mondhuk, bâdâ sè ta' onèng mondhuk, bâdâ sè èngghi bâdâ sè maca Qur'an bhâghus, bâdâ sè èngghi sè korang, umpama nèka la ampon, dâremma romantika, napa, variasina. Bân èngghi mon la pajhât la kèng bisana sanèka, èngghi èsapora bi' Allah. Èsapora bi' Allah. Padâ bân orèng-orèng mon daerah Jhâbâ Tengnga, daerah Banyumas, Jhâbâ Tengnga nèka, kan ta' bisa ngoca' aèn, kan. Sè bisa ngoca' nastangin, nga, nastangin. Èngghi. Jadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bâdâ daerah neng Indonesia nèka ta' bisa ngoca' etto'. Bâdâ. Ta' bisa ngoca' etto'. Sè bisa ngoca' etto', etto'. Dhâddhi sirotol. Sirotol ladzina an'amta 'alaihim. Ihdinas sirotol. Bâdâ sè sanèka. Bâdâ sè ta' bisa ngoca' ha. Bâdâ sè ta' bisa ngoca' ha. Dhâddhi, alhamdulillahi. Dhâddhi, alhamdulillah. Coma karna pajhât la bisana sanèka èngghi Nèka kabbhi ommatta Rasulullah, Sang Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena pajhât la bisana sanèka. Makè è zaman Kanjeng Nabi pajhât sanèka. Bâdâ sè pamacana Al-Qur'an bagus. Bâdâ èngghi sè korang. Pajhât la sanèka. La, sadhâjâna nèka, sadhâjâna nèka kalabân niatan sè ikhlas, murni karena terro ridhona Allah, insyaallah, bi' Allah Ta'ala nèka èparèngè dhâddhi orèng sè parajhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng-orèng lambâ' nèka, para tan-tarètan sadhâjâ, nèka bânnè kèng polana bâca'anna malolo sè teppa', bânnè. Kèng dâri niyatta murni, betul-betul potè neng è atèna, saèngghâ parajhu ka Allah. Mangkana bâdâ sabâgiyân walina Allah nèka dzikirra mon èkèdingngaghi bi' sè ngèdhing, nèka èbâca, "Ya Kayu, ya Kayum." Dhâddhi, "Kayu, ya kayuku, ya kayumo. Ya Kayu, ya kayumo." Dhâddhi, nèka nyatana, "Ya Hayyu, ya Qayyum." Kèng èbâca, "Ya Kayu. Ya Kayu, ya kayumo." La, nèka parajhu ka Allah Ta'ala, wali nèka, wali. Wali. Mangkana lambâ', orèng-orèng lambâ', orèng-orèng kona, maca waladdallin, ta' ngacetthot nga' mangkèn. Walallallin, tapè wali. Tapè wali. Walallallin, tapè wali. Mangkèn waladdallin. Dâlâ ngacetthot. Adâ' ta' wali. Èngghi. Lambâ' walallallin, walallallin, ya, ta' nèng èdâ' copana. Abâ mangkèn, waladdallin, sampè' èyèdâ' bân pacopa'na. Ta' madârâ. Ah, nèka buktèna bahwa syuruqul anwar ala hasabi sofa'il asrar. Mancorongnga nur, paraddhuna abâ' dâ' ka Allah. Nèka ala hasabi sofa'il asrar, tergantung ikhlassa. Tergantung ikhlassa. Syuruqul anwar ala hasabi sofa'il asrar. Wurudul imdad ala hasabil isti'dad. Nèka ca'èpon Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Para tan-tarètan sadhâjâ, dâri panèka maka dhân kaulâ nyo'on dâ' sadhâjâ anggota sopajâ betul-betul ètamen ikhlas lillahi ta'ala. Neng è dâlem atè nèka torè baharui. Niyat nèka tajdid, èanyarè. Abâ' nèka pamornè. Karna ngamri ridhona Allah, terro dhâddhi orèng sè semma' dâ' ka Allah, terro paraddhuwâ dâ' ka Allah, pamornè karna Allah, jhâ' tako' ka naraka, bân jhâ' terro ka sowarghâ. Karna tingkatan ikhlas, terro ka naraka, terro ka sowarghâ atau tako' ka naraka, nèka tingkatan ikhlas sè palèng mabâ. Èngghi bhender, è Qur'an pajhât èparènta untuk lebur ka sowarghâ, èparènta pajhât. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Èngghi. Pajhât èparènta, coma nèka tingkatan ikhlas sè palèng. La, kaulâ bân sampèyan nèka sadhâjâ terro èghibâ'â ka ikhlas sè super. Sè super. Mangkana, Jam'iyah Khatmil Qur'an nèka èso'on sadhâjâ anggotana untuk betul-betul ikhlas karna Allah. Insyaallah ma'al yakin, paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sadhâjâ anggota, kaulâ è dâlem Jam'iyah Khatmil Qur'an nèka menekankan untuk selalu hormat bân ta'zim dâ' ka Al-Qur'an. Ditekankan bi' dân kaulâ sadhâjâ anggota untuk selalu hormat bân ta'zim dâ' ka Al-Qur'an. Èso'on sadhâjâ anggota makè lesso dâ' remma, abâ' nèka neng è dâlem atè kodhu tettep hormat bân ta'zim dâ' ka Al-Qur'an. Jhâ' sampè' negghu'ân Qur'an dâri sè kacèr. Nèka bânnya' nèka. Sè negghu'ân Qur'an dâri sè kacèr, napa polè? Dhâddhi, èngghi la dâ' remma hormat. Karena ما وصل من وصل إلا بالحرمة والتعظيم، وما سقط من سقط إلا بترك الحرمة والتعظيم. Orèng dâpa' ka Allah nèka bânnè kalabân bânnya'an ibadana. Tapè sè dâpa' ka Allah nèka بالحرمة والتعظيم. Sabâb ngormat bân ta'zim. Bilâ la hormat bân ta'zim, insyaallah bi' Allah Ta'ala èpasajân tèngghi. Èpasajân rajâ ghânjhârânna, èpasajân tèngghi pangkatta, bân laèn samacem. Imam Bisyr Al-Hafi nèka orèng budhu asalla. Orèng budhu asalla. Tapè karena selalu hormat bân ta'zim, Imam Bisyr Al-Hafi, Al-Hafi nèka ma'nana orèng sè ta' asandalan. Imam Bisyr nèka ta' toman asandalan. Mon mèyos ta' toman asandalan, karena ngormat bân ta'zim dâ' ka masjid-masjid. Dhâddhi padâ bân sampèyan mon acabisa ka kèyaè biyasana sandalla èdhukkal kan. La Imam Bisyr nèka ta' asandalan bânnè kèng ta' andi' sandal. Nèka ternyata kèng karena ngormat bân ta'zim dâ' ka sya'airillah, dâ' ka masjid-masjid, madrasah, pesantren mon lambâ'. Pas è sèttong bâkto ajhâlân Imam Bisyr nèka, ghi' Bisyr ghi' ta' imam, nèka ajhâlân saamponna dâpa' dâ' ka sèttong tempat pas bâdâ lobâng, tergeletak, ghâgghâr neng è cellot. Ternyata dhing èangka' lobâng nèka pas bâdâ bâcaan, "Bismillahirrahmanirrahim." Bi' Imam Bisyr èassaèn èghibâ ka songay, èmellèyaghi mènnya', èsèyom, èparo'om, èsèyom. Hormat bân ta'zim dâ' ka Bismillahirrahmanirrahim. Napa sè terjadi? Jaminan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi. Bisyr neng è dâlem mèmpèna Imam Bisyr, karna bâ'na la ajâgâ bân ngormat dâ' ka tang nyama, dhâbuna Allah. Karna bâ'na la ajâgâ bân ngormat dâ' ka tang nyama, ropana Bismillahirrahmanirrahim, maka bâ'na èpadhâddhi orèng terhormat neng è dhunnya bân neng è akhèr. Allahu Akbar. Ternyata Imam Bisyr sanajjân ta' patè alèm, pas bi' Allah Ta'ala èsèrèmèn hikmah. Bi' Allah Ta'ala èsèramèn hikmah neng è atèna Imam Bisyr. Ternyata Imam Bisyr Al-Hafi nèka, para rabu sadhâjâ sè molja, nèka dhâddhi Tajul Arifin. Dhâddhi jhâmangnga orèng-orèng ma'rifat dâ' ka Allah. Saèngghâ ulama-ulama salastarèna Imam Bisyr nèka bânnya' mangotip dhâbu, bânnya' ngala' dhâbu bân hikmah dâri Imam Bisyr. Imam Bisyr nèka èhormat bi' Allah Ta'ala karna abâ'na ngormat dâ' ka asmana Allah. Sedangkan kita ta' padâ. Èngghi, mon nganalè bismillah tergeletak, èngghi palèng tè'-tolè bâlâkka. Mon ta' sajân ènyèk. Lha mangkana, napa sè ètegghu' bi' Imam Bisyr nèka? Nèka andi' kakowadhân, berfaedah, bhâsana. Bâdâ barokah. Mangkana Imam Bisyir tao rassana nabâr rèng-ghuring, jhâ' sè kamangkèn la, neng pasar, ghân bârâmpa rèng-ghuring. Rèng-ghuring. Ghân bârâmpa rèng-ghuring, ghuringnga ghâddhâng la ghâllu. Ghân bârâmpa rèng-ghuring èseddhing. Jhâ' sè kamangkèn ghân 1000. Nèka sè èseddhing bi' Imam Bisyir nèka orèng rebbhu'ân. Akhèrra sampè' arghâ juta'an bâsana nèka. Èngghi. Ghân 1000 can sè ajhuwâl. Polana ta' èbelli bi' Imam Bisyir, polana pèssèna ta' mendhâng. Kalowar onto. Sè ka'emma rèng-ghuring sè èseddhing bi' Imam Bisyir, jhâ'. Torè èbelliyâ ghulâ ghân 10.000. Jhâ' sè kamangkèn. Dâteng sèttongnga, èbelliyâ ghulâ ghân 20. Terros salèng tabâr, salèng ongghâ, sampè' juta'an. Nèka buktèna bahwa orèng paraddhulâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sè èseddhing nèka berenergi. Berenergi, andi' kakowadhân hikmah. Nèka è nalèkana atè mancorong dâ' ka Allah, èbhârengngè hormati wa ta'zim. Mangkana èso'on dâ' ka sadhâjâ anggota untuk selalu hormat bân selalu ta'zim dâ' ka Al-Qur'an, karna abâ' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka bhuto dâ' ka Al-Qur'an. Para hadirin, para anggota sè bhâdhân kaulâ sanget ngormadhi, bahwa kaotama'anna Qur'an nèka èngghi la jelas nèka. Marèna Kèyaè Haji Faisal nèka bhâkal nerrangaghi tentang kaotama'anna maos Al-Qur'an. Dan kaulâ nyokoppaghiyâ sè ghi' ènto bhâi. Èngghi ta' nèng nya'-bânnya'. Tako' pas ta' mabâdâ polè. Èngghi. Tako' iyâ cokop. Dhâddhi, padâpa' pola bâdâ anuan. Marèna tentang keutamaan maca Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an nèka aberri' syafaat, bahwa orèng sè maca Al-Qur'an nèka antarana apal bân anu nèka padâ. Justru lebbi utama sè maca. Lebbi utama sè maca. Maca, ta' apal. Makè apal kèng maca, oh, ta' napa. Karna pas ollè ghânjhârânna maca, ollè ghânjhârânna talaffuz, ollè ghânjhârânna atè asambhung ka Qur'an, pas ollè ghânjhârânna mata ngabâs ka Qur'an. Mon orèng apal sè ta' maca, apal sè ta' maca kan ta' ollè ghânjhârânna mata. Èngghi, ta' ollè ghânjhârânna mata ta' ngabâs ka Qur'an. Ghun coma apal. Nèka nang-pennanga orèng sè ta' apal. Èngghi, mennang neng ghânèka sè ta' apal nèka. Èngghi. Dâ' remma kèyaè mon apal, orèng apal Qur'an nèka jasaduhu masmumah. Jasadda, bhâdhânna orèng apal Qur'an nèka beracun. Jhâ' sampè' la-salaèn. Mangkana ta' ollè èkol-ongkolè orèng apal Qur'an nèka, karna bhâdhânna nèka èssè Qur'an. Dâ' remma kèyaè mon binè'. Ah, mon pas ta' èkol-ongkolè. Ah, bahaya nèka, bahaya nèka, kè. Mon binè', bâdâ orèng binè' apal Qur'an, maka ta' ollè èongkolè. Wah, padâ remma arèya. Balik, èkowa, ngghi. Terserah, pon, ngghi. Justru sè cangkolang mon ta' ongkolèn, ghânèka. Èngghi. Dhâddhi padâ bân orèng ngabin ghuruna ka'rowa. Padâ bân orèng ngabin ghuruna, kan padâ pottrana kèyaè nè kabin, umpama. Ka'rowa sè cangkolang mon ta' ongkolè. Èkennèng tola'. Èkennèng tola' mon ta' ongkolè. Orèng mon apal Qur'an nèka, Jelas ta' kèra èkakan rap-rap, ta' kèra èkakan ola' jasadda. Nèka mon orèng apal. Èngghi mon sè ta' apal nga' kita nèka. Èngghi, abâ-gemmet. Èpakarè kalotthokna. Aduh, Masya Allah. Èngghi, mandhâr salamet ta' sadhâjâna. Mon tergolong orèng sè ahlul Qur'an, mon tergolong orèng sè ahlul Qur'an, aman, salamet dhâri ola', bân salamet dhâri rap-rap bân èkakan tana. Salamet, èjamin, èjamin. Ahlul Qur'an, ahlul Qur'an nèka èjamin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir, sè akompol, nèka sadhâjâna moghâ tamaso' ahlul Qur'an, tamaso' orèng sè molja indallah. Amin. Allahumma amin. Dan kaulâ, èngghi. Èngghi, èso'on sadhâjâ anggota karana la ampon abâddhâ neng è jam'iyah. La abâddhâ neng è jam'iyah, nyo'ona pakompakaghi nèka. Dhâddhi, terutama èngghi bâkto. Bâkto memulai ghi. Èngghi kompak è dhâlem sadhâjâna. Biyasana molaèn pokol 1 atau 1.30, èngghi. Nèka èso'ona pakompakaghi sopajâ ta' bânnya' èbandrè'. Èbandrè' nèka èbâca è bâbâ, sopajâ ta' terlalu bânnya'. Karena kita andi' misi, andi' tojjhuwân antara lain untuk malebur orèng dâ' ka Al-Qur'an. Dâ' ka Al-Qur'an. Dhâddhi, di samping abâ' terro ridhona Allah, terro andi'â pangkat indallah, di samping ghânèka polè antara lain terro malebura orèng dâ' ka Al-Qur'an. Dâ' remma orèng sè bisa alebur dâ' ka Al-Qur'an? Mon kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ta' disiplin neng è dhâlem masalah kakompakan bân masalah waktu. Para tan-tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ sanget hormatin, maka èso'on dâ' ka sadhâjâ anggota untuk selalu menjaga bân memelihara kekompakan, kebersamaan di antarana kita, termasuk ketundukan dâ' ka pengurus. Jadi, napa, karena nèka jam'iyah, karena nèka jam'iyah, maka èso'on anggota untuk aberri' usulan. Ausul. Ausul nèka terutama jhughân mon bidang hukum. Mon bidang hukum nèka sopajâ nyatat nomor telepon ghulâ. SMS atau napa? Atau pesan suara. Mastè èjâwâb, mastè èjâwâb. Èngghi, voice. Mastè èjâwâb. Pokokna kabâlâ jhâ' dâri anggota JKS, dâri ka'emma sè ra nyamana sanèka. Oke. Bânnya' nèka rè-bân arè nèka, masalah hukum nèka bânnya' sè maso' ka ghulâ lèbât SMS bân lèbât anu nèka. Èngghi pagghun èjâwâb, pagghun èjâwâb. Mon ghulâ onèng langsung èjâwâb, mon ghulâ ta' onèng ghi' atanya'a. Atanya'a ka tab-kètab nèka, ghi. Ghi' nyarè ka kètab nèka, ka kètab nèka, ka kètab nèka, atanya kètab. Nèka pagghun èjâwâb bi'. Sabâb hukum nèka ta' ollè beku. Hukum nèka harus selalu mengalir dan terjawab. Karena menyangkut masalah keagamaan. Para tan-tarètan, sadhâjâ anggota sè bhâdhân kaulâ ngormadhin, kaulâ sakonè' nolès tentang kautamaanna Qur'an nèka èto'om dâ' ka para pengurus nèka. Èngghi. Nah, èto'om, mon sè bâdâ sè parlo èngghi nabu fotokopi. Èngghi ma'naè dhibi', ma'naè dhibi'. Ma'nan. Jhâ' nèka jhâ' Arab. Èngghi. Èngghi. Mangkana, èngghi, èto'om ka pengurus, èngghi. Èngghi tentang hukum, saè atanya lèbât SMS atau lèbât, èngghi, lèbât voice, èngghi. Saka'dinto ponapa sè bhâdhân kaulâ bisa ngatorraghi, langkong-langkong dâ' ka sadhâjâ anggota sè hadir nèka, moghâ-moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècatat sebagai amal ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong jhughân dâ' ka Sohibul Bait, Khairul Kalam sakeluarga sanget mator sakalangkong, moghâ-moghâ ècatet sebagai amal ibadah sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èparèngè ghântèyan sè berlipat ganda. Amin, Allahumma amin. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardha. Assalamualaikum warahmatullahi.